Þetta fór ekki alveg nóg vel. Nei, nei, þetta er bara því miður og bara enn einu sinni þurfum við að lúta í græs og það er bara hundfútt, bara ömulegt. Hérna... Frábært comeback í þriðja leikluta, en náðu svona ekki að klára þetta. Villu vandra í fjórða, var það slæmt að missa Stíg og Adam út af þannig kannski? Já, ég hérna, sko ég kannski setti mig þá reglu fyrir síðan að hérna tala sem minnstadómarinn og hérna ég held að sé bara best að ég bíti vörun á mér. En hérna, þetta var skemmtileg leikur fram að fjórða, hérna þetta var fimmstiga leikur og bara gleði og kátinn í húsinu og svo hérna bara fór allt úr böndunum og hérna alveg stöku við ykkur að söka því, en hérna ég held að séu fleiri, það er eina sem ég held að segja. Annar leikur þar sem að þryggjastæðnýtingin er alveg skelfileg. Já, förum bara, við toppum okkur frá því í gær, við fórum neyri 12% og hérna, ég meina, þetta er ekki vitleysingar sem eru að þjálfa á mótokur, ég meina þeir sjá þetta alveg og við þurfum að fara að refsa liðum, að þeir ekki að vera bara í bullinu og hérna, og hitt ekki nokkuð skapaðan hlut. Það gerist hann í lokin, þú veist, Íma fer þannig út af bara reikjum út úr húsi, hvað? Já, fyrir tvær tæknifillur að vísu mjög, kannski aumar fannst mér, en mér fannst bara, þá þarf ég að koma aftur á dómunum, ég fannst að vera búin að missa tökinn á leiknum og við vorum búin að missa hausinn í kjölfarið, þannig að svona er þetta bara, en ég ætla að taka það fram, dómarinn voru frábæri gær og hérna, sömu dómar í dag og mér fannst bara, það var ekki bara komin þreita á þá eins og hérna, liðin í seinni hálfleik. Já. Hvaða leikið þið næst? Hérðu, það er bikar á móti Haukum, þannig að þú veist, það hefur verið gott að hérna, ég með að fengið að spreyta sig þar, en hérna, við þurfum bara að býta því súra að hérna, að hann verður vantarlega á tréverkinu bara í, hjá mér og aðstofaþjálfari og hérna, þannig að þetta er svolítið slæmt fyrir okkur og koma nú ekki inn í hlutina strax. Hvað er þetta að gera í þessum þriggjastæðarskók? Ekki bara gamla góða, æfa meira. Ah. Nei, ég meina við erum ekki búin að vera að skjóta illa á æfingum, þetta er bara að við menn þurfa að hafa trú á því sem þeir eru að gera og það sem þeir búin að vera að æfa og hérna, þú veist, þetta lítur að vera detta fyrir okkur einhvern veginn, ég meina ég er búin að hóta þeim að hérna, ef ég fer ekki að setja það þá veri ég aftur í búning og hérna, eina skipti sem að við erum búin að vinna þá var ég í stuðbúsum, þannig að hérna, ætli ég þurfi ekki að koma með einhver aðra svona drastískar hótanir. Erfiðleikur, við erum bara núlstillingur og undirbókur fyrir Haukana. Já, já, ég meina það er bara verðugt verkefni og gaman fyrir okkur hérna að fá svona flott úrvalsdeildarlið sko mengað og hérna þetta persónulega þá er mér auðvitað mjög hlýtt til auka og gaman að fá það og hérna Ívar og strákan hans en hérna ég ætla að vona að við erum ekki eins gestir sem við þá eins og við vorum við hattamenn að hérna þeir komu hérna með unglingaflokkinn á föstudeginum og þeir tóku þrjú pítta á okkur þannig að við erum svona, þetta er svona extra súrt. Þetta er það, en bara Yngvi, gangi þið vel. Takk fyrir. Bara höldum áfram að taka á þessu.